himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ko hotau ʻEiki he efiafi ni, ko e 497 ʻa e himi. 497, ʻOku ʻi ai ha puleʻanga ʻoku teu pē ʻe mamaʻo, ko e puleʻanga kafakafa fau. Hono tui ko e Lami kuo heka ki he ʻao, pea haʻofia ʻene ngaahi tau. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie naʻa kuo vave ʻa e talupite. Malanata, kuo hoko mai ʻa e Hau. He tatala leva ngaahi meʻa ne fakapuli, pea telefua e loto he kakai, pea ʻoho ʻa e houʻeiki ʻo nau kumi ha poʻuli, ke nau unga ʻa e fofonga ʻo e Lami. Ngaahi motu kuo hiki ʻalu hifo ʻa fonua, ʻo ngangana e fetuʻu ʻo langi ē. Siʻi kakai he feinga holo ʻi he mole ʻa e tuʻunga, ne falala ai ʻa honau laumālie. Kae ʻaonga ʻenau feinga, ko e fai tōmui pē. Kuo ʻosi pē e taimi talihu. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie, pea ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga eni ʻoku haʻu, ʻoi, ko e puleʻanga ʻoku haʻu. Ke ke teuteu laumālie naʻa kuo vave e talupite. Malanata, kuo hoko mai e Hau. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, tolu ka ko e taha pē. ʻOku mau hū ki he ʻAfiona ko e Tamai Māfimafi, ko e Tupuʻanga ʻo hēvani mo māmani, pea mo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo tofu pē taha, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fuʻu ivi tapuhā, ko e ʻOtua ia ʻiate kimautolu. Ko e Laumālie ʻo e taukapo, ko e Laumālie ʻo e moʻoni. ʻOku mau hū ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo Tonga. Naʻe tuku ki ai ʻe he ʻUluaki Fā, ʻE ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Ko e ʻOtua ia ʻo ʻEna ʻAfifio, ko e Hau ʻo Tonga. Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ka ko ia e Sea ʻo e feohiʻanga ʻo e lotu hūfia ʻa Tonga. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi he ʻoku kei pukepuke ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana, ka ko e faifekau fakatuʻi, Palesiteni Mālōlō, Faifekau Toketā ʻAhio. ʻOku ʻi heni ai ʻa Loukinikini, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e tokoni sea, Faifekau Mālōlō Toketā Meleʻana Puloka, kae ʻumaʻā e talēkita pule ʻo e ngaahi ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi Uēsiliana, ʻoku ʻaʻana e sea ʻo e efiafi ni. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi ʻoku ʻi heni ʻa e fakafofonga ʻo e kakai ʻo e Vahe Hihifo, pule fakavahe kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, kau taki lotu kotoa pē, koeʻuhi ke mau hiki ʻa e maʻimoa ni, ke kei monūʻia ʻa Tonga he ʻOtua kia Sihova. Pea ʻoku lau ai homau tāpuaki pea mo homau monūʻiaʻanga. ʻOku lōnuku ai ʻa ho siasi, siʻi kau hiva ʻEiki, kuo fakaafeʻa mai ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke mau hū fakataha ʻemau lotu pea mo ʻemau hū, ke kei tala ʻoku ofi ʻa e foki mai pea mo e hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki. Ke mateuteu ʻa Tonga, pea ke teuteuʻi ʻa Tonga, koeʻuhi ke teungaʻaki pea takimuʻa he Pasifiki Tonga, kae ʻumaʻā ʻa māmani, ke tuʻuaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻA e kaveinga fisifisimuʻa ʻa ē Sīsū naʻa ke hāʻele mai mo ia, ke tala ʻa e puleʻanga ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e efiafi ni, kuo mau ʻi he falelotu Huhuʻi ke tali homau koloa mo homau tāpuaki. Kuo teuteu ʻe he sea, kae ʻumaʻā ʻa e tokoni sea, pea mo e ngaahi akonaki mo e folofola ʻo e ʻaho ni. Mau fiefia he kuo tala fakapatonu mai, ko e Sāpate maʻa e tangata, ka ʻoku ʻikai ko e tangata maʻa e Sāpate. He ko e ʻEiki ʻo e Sāpate, ko e Fānautama ʻa e Tangata. Pea ʻoku kei tuʻutai ʻo tekingatuvai, pea ʻe kei holoi tounga he fakahihifo, ke kunima ʻo tali e ʻata, kaeʻumaʻā ho meʻa, pea kia Vahaʻi, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. He ko e houʻeiki ke poupou, ko e tuʻi ke hapai ʻa e lotu ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻi heni ʻo fakaafeʻi ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke toka lingolingo ʻi homau lotolotonga, pea ke ne fai tāpuekina ʻaki ʻa e fale ʻo e Tama Tuʻi, kaeʻumaʻā e Taʻahine Kuini, ʻa e taloni ʻo Tonga, pea tafe ai ʻa e monū mo e tāpuaki he māʻoniʻoni pea mei moʻunga, ke afu ia pea ʻinasi ai ʻa e talalo ʻo e moʻunga mo e ngaahi teleʻa, ke hoko ko e tāpuaki ia maʻa e fonua, ʻa ia ʻoku mau lōnuku ai he efiafi ko eni. ʻA feitaulalo ʻa e ʻAfiona, ke tau kau mo hoʻo ʻAfio he fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho ni. Pea kei fakamāfanaʻi kimautolu he ivi ʻo e Laumālie ko ia, ʻo ne hoko mai ke mau lea ai he ngaahi lea kehekehe, ke mau ʻinasi ai he tāpuaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa pē ia naʻa ke folofola ki ai Sīsū, fakamoʻoni mai ʻoku ʻunu mai ha taimi he ʻikai toe fai e lotu ia ʻi Kelisimi, pea ʻikai toe fai e lotu ia ʻi Selusalema, kae fai ʻi laumālie mo moʻoni. ʻA e lotu mo e hūfia ʻoku mau fai, ke tataki ʻe he Laumālie ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki, fakakakato e lotu pea mo e hū ʻo e efiafi ko eni, pea fakaaʻu ʻe hoʻo ʻAfio ka mau nofo ʻo fakaongoongo atu ki hoʻo ʻAfio. Ongona pea talia ʻemau lotu, ʻa ia kuo mau fai koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki e folofola māʻoniʻoni ʻo e ngāue mamafa ʻo e efiafi ko eni, toʻo ia pea mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 61. Pea te u kamata lau pē ia mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he veesi hono tolu. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea: Ko e Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova ʻoku ʻiate au, koeʻuhi kuo pani au ʻe Sihova ke u ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva. Kuo ne fekau au ke haʻihaʻi e kakai ʻoku loto mafesi, ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, mo e fakaava ʻo e pilīsone kiate kinautolu ʻoku maʻu kiʻi, ke fanongonongo ʻa e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki, mo e taimi sāuni ʻa hotau ʻOtua, ke fakaleluʻi ʻa kinautolu fua pē ʻoku tangi, ke tuʻutuʻuni e meʻa ki he kau tangi ʻi Saione, ke ange kiate kinautolu ha pale ke fetongi ʻaki ʻenau ʻuluefua, ko e lolo ʻo e fiefia ke fetongi ʻaki ʻenau tangi, ko e pulupulu ʻo e fakamālō ke fetongi ʻaki ʻa e laumālie ngalemulemu. Kae ui kinautolu ko e ngaahi ʻoke ʻo e māʻoniʻoni, ko e toetuʻu ʻa Sihova, ke ne hā langilangiʻia ai. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, ko e ʻEiki Sea ia ʻo e lotu hūfia ʻa e fonua, ko e fehuhu ʻa Tonga. Tapu pea mo e Tama Pilinisi, Pilinisi Ata, Fale ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu pea mo kātoa ki he Hau, Fale ʻa Matāpule. Tapu pea mo e hoa ʻo e ʻEiki Palesiteni Mālōlō, kae ʻumaʻā ʻa e Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Hihifo, Houʻeiki Taulaʻeiki. Tapu pea mo e fakafofonga Fale Alea ʻo e Vāhenga, tapu he Pule Fakavahe, tapu ki he ngaahi kupu kotoa pē mou meʻa mai, koeʻuhi ko e fakatahaʻanga ko eni. Ko e angamaheni ia ʻo e efiafi ni, kātoa ki he Hau, ko e houa pōlotu eni ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻA ko e kaveinga ʻo e māhina foʻou ko eni, tauʻatāina ke tui ki he ʻOtua moʻui ʻa Tonga. ʻA ko e angamaheni ʻoku fai e kātoanga talaloto. ʻOku fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Vāhenga, pea mo e faingamālie kuo u lave ai. Fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, ka ko e faifekau fakatuʻi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ki he Taʻahine Kuini, ʻo hāʻelea ʻa e Saione, falelotu ʻo e Huhuʻi, ʻi he efiafi fakakoloa mo tāpuaki ko eni. Ko e polokalama ʻoku fakaikiiki atu pē, ʻo ʻamanaki pē mou meʻa pē ki ha tatau ʻoku maʻu he taimi ni, ko e kau hiva ʻe fitu. ʻA ia, kau ai e kau hiva pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi ai mo e kau hiva mei he Siasi Katolika, kae ʻumaʻā e kau hiva mei he Siasi Māmonga. ʻOku tau ʻamanaki lelei, ʻoku tau fakatuʻamelie, tau fononga pē muʻa ʻi he polokalama. ʻOku laveʻi atu pē ʻi he kosipeli ʻo e ʻaho ni. Tala mai he tamasiʻi ko Sīsū, ko ia e pule, ko ia e ʻEiki ki he Sāpate. He ʻoku ke meaʻi ha fonua ʻoku Sāpate, pe ʻoku hā heʻenau konisitūtone ke tauhi, ko e fonua ia ko Tonga. Ko e fonua pē fakaʻapaʻapa lahi ʻoku maumau Sāpate. Ka ko e ʻOtua ʻo e Sāpate, talu ʻene tauhi mai ʻa Tonga ʻo aʻu mai ki he houa ni. Ko e folofola ʻoku lau, toki ʻi ai pē ha faingamālie ʻe fakamatala atu ki ai ʻa e faifekau, Toketā Meleana Puloka, tokoni ki he Taʻahine Kuini ʻi he fatongia ni. Ka ʻoku ʻomai pē ʻe he folofola ʻa ʻAisea, talamai he Kosipeli ʻa Luke, angamaheni pē ʻo Sīsū ke meʻa ki he falelotu, pea ne lau ʻa e potu tohi, pea tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ko e potu tohi ʻe lau ʻe hoku ʻAlo, ko ʻAisea 61. ʻE laulau pē he tama ko Sīsū, pea hili ko ia, pea ne talamai ki hono kāinga ki Nāsaleti. Naʻe lea mai ʻa ʻAisea, he taʻu ʻe 700, 800 kuo hili, ko ʻene lea mai kiate au. Ko au, naʻe ʻuhinga ki ai ʻa ʻAisea. ʻE fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e heke, fakamaʻa e kilia, fokotuʻu ʻa e pekia, pea tala ki he hopoate, ʻofa mai, meʻa atu he kuo ke tauʻatāina, he kuo hoko mai e taʻu ʻo e hōifua. Pea fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi hotau laumālie. Tau tuʻamelie, ʻamanaki lelei. Ko e ʻEiki ʻo e Sāpate ʻoku ʻafio heni. ʻOku talamai pē ʻe toe hāʻele mai. Toe fakalotolahi kiate kitautolu, mo e ngāue kotoa pē ʻoku fai. ʻE talu ʻa e fononga mai, naʻe kamata mai pea mei Vāhenga ki Fāhefa, kae ʻumaʻā Kanokupolu, ki he Sāpate kuo hili naʻa mau ʻi Ngeleʻia ai. Ka ko e fononga pehē pē, ko e ngaahi folofola pē, mo e ngaahi talaloto pē, mo e fakatokanga pē ki Tonga. Ko e tamasiʻi ko eni naʻe hāʻele mai ʻo lau ʻa e folofola ʻi Nāsaleti ʻe toe hāʻele mai. ʻOku tau fakafetaʻi ai. Tokoni maʻu pē, ʻoku ou nofo pē au kātoa ki he Hau, ʻe fakakoloa ʻe he ʻOtua ʻa e Tama Tuʻi, ʻa e ʻUluaki Fā ʻi Pouono. Hiki he konisitūtone ke tauhi ʻa e Sāpate ʻo taʻengata. ʻE tokoni ia ki he Tonga he ʻoku vaivai, ʻoku masiva. Kole tokoni pē ki he ʻOtua. ʻAi pē ha ʻaho ʻe taha he uike mei Sānuali ki Tīsema. Fiemaʻu pē ke fakamanatu ki ai, ʻoku ʻikai ko ʻene ngāue lahi, mo ʻene tō kakava, mo ʻene taukei he moʻui, ʻoku hao mai ai. Tala ki ai kātoa ki he Hau. Ko ʻene hao mai, ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. Tauhi pē ia he ʻikai te ne lava, kae ʻofa pē ke tui kia Sīsū. He ko e Tama ni ʻe toe hāʻele mai. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni tau ʻamanaki lelei fakatuʻamelie. Talu ʻetau tupu mo e lotu ʻa e fonua. ʻE talanoa ki Pouono mo e ʻOtua mo Tonga. Fakafetaʻi. Ka toe fakafetaʻi hotau laumālie, ko ia ko e faingamālie ko eni. Koloaʻia maʻu pē ʻa e feohiʻanga Taʻahine Kuini. Fakakoloa, maumau ivi ai. Ko e faʻunga ia ko e pā kuo faʻu. Naʻe maʻumaʻuluta pē ko e palani ʻa e ʻOtua. Ke monūʻia e kiʻi fonua ko Tonga. ʻOku kehe atu pē ia. Ko e hā e lau ia ʻa māmani mo ʻenau fua. Feʻunga pē folofola ʻa e ʻOtua. Feʻunga pē ia. ʻOku fakakoloa ʻaupito, Taʻahine Kuini. ʻE faingamālie kotoa pē, ngaahi feohiʻanga ʻa e siasi, pe ko e uike fāmili, pe ko e kātoanga ʻa e lautohi faka-Sāpate, pe ko e lotu hūfia. ʻE hāʻele pē ke fakalotolahi ʻa Tonga. ʻo falala pē ki he ʻOtua. Falala pē ki he ʻOtua. ʻOku pehē pē ʻa e faingamālie ko eni ʻofa lahi, tau ʻamanaki lelei Fatuamelie ʻi he tapa kotoa pē. ʻOku ou kole pē muʻa, mou meʻa hifo pē, ko e Siasi Katolika, kātaki pē, pea hili ko ia ʻi he hiva ko ia, pea ko e Foʻui, fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau ʻo Foʻui mo e lotu lelei. Hili ʻa Foʻui, pea hoko mai e Siasi ʻo Masilamea, ʻi ha faingamālie, Toketā Meleana Puloka. Fakataukei mai ke ʻoange ha faingamālie ki he Taʻahine Kuini, folofola maʻa e feohiʻanga. ʻOfa lahi atu ke tau pasipasi ʻo fakamālō pē ki he ʻOtua. Mālō. Tapu pea mo e fale tapu ʻo e ʻOtua, mo e potu toputapu ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻe he sea ʻo e fakatahaʻanga ni. Kae ʻatā pē kiate au ke u fakahā atu e vīsone ko ē ʻa e kau lotu hūfia ʻoku ʻuhinga ai ʻemau aʻu holo ki he ngaahi feituʻu lahi ʻo e ʻOtu Tonga. Ko e vīsone mo e talaki. Teuteu Tonga. Mateuteu. Tuhi pīkitai ki he ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Kuo vave ʻene toe hāʻele mai. Pea te ne ʻave ʻene kakai ki he feituʻu ʻoku ne teuteu maʻa kinautolu. Te ke kau ai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Ko e ʻuhinga ia ʻa e fakatahaʻanga ʻo e efiafi ni. Kuo ke mateuteu, ʻoku mateuteu ʻa Tonga, pea ʻe fehuʻia, ko e vīsone ko eni te tau ʻilo fēfē? Ko e ʻuhinga ia ʻo e mateuteu. Leʻo mo lotu. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ia e taimi. ʻOku hangē ʻene haʻu ko ha kaihaʻa. Ko e ngaahi fakaʻilonga naʻa tau tofanga kotoa ai, tautefito ki he vāhenga ko eni. ʻI he haʻu ʻa e peau, ʻa e sunami, ko e ngaahi fakaʻilonga ia ʻo e langā ʻoku hā ʻi he tau, ʻoku hā ʻi he mavahevahe, ʻi he honge, ʻi he tuʻutāmaki, ʻi he pekia. Ka ko e fehuʻi, kuo ke mateuteu? Naʻe ʻikai tala mai ha taha ia ke u teuteu. Ko e ʻuhinga ia ʻemau ʻalu holo ʻi he ngaahi feituʻu. Ko e fakafoki ʻa Tonga ki he ʻOtua naʻe tuku ki ai e fonua ni. Pea fakatahatahaʻi e tuʻi. Pea ne pehē ko e feituʻu pē ʻe malu ki ai hoku fonua mo hoku kakai, ko e ʻOtua, ʻOtua ʻo Tonga. Ko hotau tofiʻa ia. Ko e ʻaho ni ia, ko e meʻa ke tuʻu fakataha mo e tui, ʻikai ke foʻou ia ki he vāhenga ko eni. Naʻa mou ikuna, naʻa mou aʻusia e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ni ko ʻemau haʻu fakamanatu atu. Vāhenga Hihifo, kuo mou mateuteu. Ko e ʻaho ʻe hāʻele mai ai, te tau tuʻu kotoa, ka te ne ʻave pē ʻene kakai. Te tau kau ai, ko e ʻuhinga ia ʻemau ʻi heni, ke tala, mateuteu, tuʻu maʻu ʻi hoʻo tui. ʻOua te ke ngāue. ʻOua ʻe hū e fili ke fakamāvae kitautolu mei he ʻOtua ʻoku ne ʻofaʻi ʻa Tonga. Ko e fakaʻamu ia ki Tonga. Ko e ngaahi fakaʻilonga ʻoku hā mai. Ka ko e fekau ʻoku tuku mai, mou ʻalu kau lotu hūfia. Mou ʻalu ʻo tala ʻoku vave e taimi. Teuteu. Lotu pea ke leʻo. He ʻoku vave e taimi. Te u tuku ange ke hoko atu ʻe hoku tokoni ko Meleʻana Puloka ʻa e tokoni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Mahino pē hotau tala. Sea, ʻoku ou kole muʻa ke u fakamalumalu pē he fakatapu kuo aofaki. Ko e konga ko eni hono ua, fakatokangaʻi ange ko e kiʻi toe polokalama ko eni, ʻosi ʻoatu pē ai ʻa e ngaahi houa lotu, pea mo e ngaahi kaveinga, ʻoku fai ki ai e lotu hūfia ʻa e Taʻahine Kuini, pea mo e kau mēmipa kotoa pē ʻo e kau lotu hūfia fakafonua. Hengihengi Tokonaki kotoa pē, ʻoku mau fakatahataha ʻo hūfia ʻa e ngaahi kaveinga ʻoku fakakaukau ʻa e kakai tokolahi ʻoku nau langa ha sosaieti, ko e pou ʻe fitu ʻo e sosaieti. Kapau ʻe mālohi mo fakaʻotua, ʻe langa e fonua. Kapau leva ʻe vaivai mo ʻikai ke fakaʻotua, ʻe holoki e fonua. Ko e ngaahi kaveinga, ko ʻEna ʻAfifio pea mo e Fale ʻo Tupou. Ko e ua, ko e Puleʻanga pea mo e Fale Alea ʻo Tonga. Ko hono tolu, ko e ngaahi fāmili. ʻI ai e tokanga makehe, ʻoua naʻa veuki e faʻunga e fāmili ʻi Tonga ni, ʻo hangē ko ia ʻoku lolotonga hoko ʻi māmani he ʻaho ni. Fakaʻamu ke tuʻu maʻu e fāmili, ʻo hangē ko e tala ʻa e folofola. Ko hono fā, ko e siasi. Ko hono nima, ko e ako. Ko hono fitu, ko hono ono, ko e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga fakafiefiaʻi ʻa e fonua. Pea ko hono fitu leva, ko e faiongoongo, nusipepa, letiō. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hūfia fakauike ia. Mau fakatahataha, ʻuluaki e māhina, ʻuluaki Tokonaki e māhina kotoa pē, ʻoku ʻafio ai e Taʻahine, ʻo fai e hūfia ʻo e ngaahi kaveinga ko eni. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e kaveinga ia ʻe tolu, ʻe fā, toki tānaki mai he taʻu ko eni ʻe hoko e ngaahi mahaki fakaʻauha. Ka ko e kaveinga ʻe tolu kuo mau lele mai ai e lotu hūfia, meimei aʻu eni ki he taʻu ʻe valu. ʻUluaki, ko e vīsone ko eni naʻe meʻa ʻaki ʻe he Taʻahine. Hangē ʻoku ʻomi pē ʻe he ʻOtua Tonga. ʻIkai ke fiemaʻu ke ʻalu ʻa Tonga ia ki heli. Fiemaʻu e Tonga, nofo maʻu, nofo maʻu he ʻOtua, naʻe foaki kitautolu ki ai ko hotau tofiʻa. ʻUluaki ia ke lava muʻa ʻo aʻu e vīsone ki he Tonga kotoa pē, tatau pē pe ʻoku ʻi Tonga ni pe ʻoku ʻi muli. Fiemaʻu pē ʻOtua ʻo Tonga, fakahaofi, mateuteu, hangē ko e meʻa ʻa e Taʻahine Kuini. Ua e kaveinga, ke hifo mai muʻa e Laumālie Māʻoniʻoni hangē ko ia naʻe tō ʻi ʻUtui. Fakafetaʻi pē, naʻe meʻa ki ai e Sea. Hili pē ʻa e papitaiso e Tama Tuʻi ʻUluaki, makehe atu ʻa hono mafai, pea mo ʻene tui. Papitaiso pē, pea aʻu pē ki he taʻu pē hono fā, 1834 kuo tō ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakaaʻu e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai. Ke tui hono kakai ki he ʻOtua. ʻOtua pē taha ke fai ki ai e falala. 1839 pē kuo ne hanga leva ia ʻo momō e Tonga. Tuku ia ki he ʻOtua. Ke ʻoua naʻa toe falala ʻa Tonga ia ki ha taha. ʻI he tohi ʻoku mau tufa atu, ʻoku mau ʻoatu ai e ʻuluaki potu folofola pē ʻoku ʻoatu ʻi he tohi ko eni. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamamafaʻi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe tonu ke tuʻu ʻi hono vā pea mo e tokotaha ʻoku tui. Ko ia pē, ʻe tala mai, māvae koe. Ko e hā e meʻa pē ʻoku ke ʻofa ai ʻo aʻu ki he loto fāmili, mo ha meʻa pē ʻoku ke falala ki ai, ʻoku ʻikai ke lava tui pikitai kapau ʻoku toe veiveiua ʻa e pikitai pē kia Sīsū Kalaisi, ʻa e tui. Hangehangē nai ʻoku hanga ʻe he tohi Fakahā ʻo fakamahino mai, ko e veitapui ko ē ʻo e vā ʻo e tangata pea mo e fefine tui ʻOtua, ʻoku tatau ia pea mo e fefine pe ko e tangata kuo ʻosi fakatapui ia ke teu taʻane mo e Lami ʻi heʻene foki mai. ʻOku tapuhā ke toe hū ha toe meʻa ke uesia ʻa e loto ʻofa moʻoni ʻa e tokotaha kuo tui kia Sīsū Kalaisi. Tapu. Pea ʻoku hā pē ʻi he folofola pea ʻoku ou laveʻi pē, kuo mou maʻu kuo ʻosi tufa atu e fanga kiʻi tohi. ʻOmi pē ʻe he ʻEiki ke fakatokanga ki Tonga, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko, pea ʻe hoko leva ʻeku foki atu. Ka fiemaʻu ia ke ʻoua ʻe ʻi ai ha Tonga ia ʻe toe veiveiua ʻene pikitai falala kakato pē. Falala kakato pē ki he ʻOtua naʻe momoi kitautolu ki ai. Kaveinga leva hono tolu, ko e toʻutupu. Toʻutupu, mau lotu fakahoua ki he toʻutupu ʻo Tonga ke ʻoua muʻa hē. Hangē ko e toʻutupu ko ē ʻi māmani kotoa pē, kuo uesia he ngaahi meʻa kehekehe. Fiemaʻu, toʻu tangata ko ē hoko ʻoku pau ʻenau tui. ʻOku ʻikai ke fai e ngaahi faʻaliunga liliu ʻa e māmani, mo e liliu e ngaahi meʻa ʻoku tui ki ai pea uesia siʻetau fānau, pea mo e toʻutupu. Pea ko e kaveinga hono fā leva, ko ha meʻa pē ʻoku uesia e fonua. Hangē ko eni ko e hoko mai ʻa e Kōviti 19, fakakau mai leva ia ki he lotu fakahoua ko eni ʻoku fai he kau mēmipa. Hoko mai ko eni e faingataʻa ko eni ʻo e ngāueʻaki e faitoʻo konatapu. Fakakau mai leva pea mo ia ke fakahoua. Houa kotokotoa pē, foʻi houa ʻe taha ʻoku lotu ai e mēmipa ki he ngaahi kaveinga ko eni. Ke hanga muʻa ʻe he ʻOtua ʻo tokoni mai, tokoni mai ke ʻoua ʻe tafia Tonga. Koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ia. Fakamolemole ala ʻoku ʻasi atu he polokalama ke tau fai muʻa ha lotu fakatomala, pea ʻoku ua e kaveinga ki ai. ʻUluaki, ʻosi ʻomi he ʻEiki ʻoku kei tauhi māʻoniʻoni ia pea mo tauhi moʻoni mai ki he kovinānite naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki pea mo ia. Pea ʻoku ou laveʻi pē au ʻoku mou meaʻi, fakamolemole, he pā ko ia ʻa e moʻunga afi, hūfanga he fakatapu. Fekumi mai ʻa māmani pe ʻoku kei ʻi ai pē ʻa Tonga. Ko ʻenau fakafuofua ʻoku teʻeki toe ʻi ai ha maumauʻi peheʻi ʻe ha moʻunga afi ʻa e ʻotu langi. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he pā ʻetau moʻunga afi. ʻOhovale lahi ʻa māmani ia. ʻIkai ke uesia fēfē ʻa Tonga ni. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tauhi ki ai. Ko e meʻa ʻoku mau maʻu he lotu hūfia naʻa kuo mau fai he lava hili ange ʻa e pā ʻa e moʻunga afi. ʻO aʻu mai ki heʻemau fakatokanga ko eni. Ke tokanga ange muʻa ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻomi pē ʻe he ʻEiki. Tokanga kia Mātiu vahe 24, kuo ʻosi ʻoatu ai e meʻa ʻe hokohoko pē, pea u hāʻele atu. Fiemaʻu ia ke ʻilo ʻe Tonga ʻa e hokohoko. Ka ko e pango, ʻoku ou tauhi totonu atu au ki he Tonga, ke fakahaofi, ke fakatuʻumālie. Ko Tonga ni heʻene tuʻu fakasiokālafi ʻi māmani. ʻO tautolu ʻoku tau moʻui lelei taha hotau kelekele. Pea ʻoku ʻikai ke tau fuʻu moʻungaʻia ke fakahela. Ko ʻetau tō atu pē ha meʻatokoni ʻoku tupu. Pea hangē ko e lau ʻetau himi, kapau ʻoku siʻisiʻi e fonua, ko hai te ne lau hotau koloa ʻoku maʻu mei he tahi ni? Ko e tahi lahi taha pē ʻo māmani ʻoku tau tuʻu ai. ʻOmi he ʻEiki, mou tokanga. ʻOku ou fai atu ʻeku lelei taha, Tonga, tokanga mai. ʻOku ʻikai ko e hisitōlia pē eni. ʻOku ʻuhinga ia ke mou fakatomala pea mou tafoki, hanga mai kiate au. He te u tauhi kimoutolu. Toe hā atu pē ʻetau kiʻi tohi. ʻOsi pē hono hiki ʻe Maʻake mo Luke. Hiki ʻe Luke, pehē ʻe Luke, liʻaki. Tatau ai pē ia, ko e tamai, ko e faʻē, ko e tokoua, ko e fānau. Ko e meʻa ko ē te ke tuʻumālie ai ko e pikitai pē kiate au tokotaha. Pea ʻoku ke fakaʻosi, toe ʻoatu pē ʻetau kiʻi tohi. Toe hiki leva ʻe Maʻake, pehē ʻe Maʻake, he ʻikai ke ʻi ai ha tangata mo ha fefine te ne hanga ʻo tukuange haʻane tamai, pe ko haʻane faʻē, ko hono hoa, ko ʻene fānau, pea mo haʻane koloa. Koeʻuhi ko au, pea mo e ongoongolelei, ka te u tānaki atu, te u ʻoatu ʻo liunga 100. Liunga 100 ʻi he moʻui ko eni. pea maʻu pea mo e moʻui taʻengata ʻi he hili e moʻui ko eni. Fakamanatu mai ʻe he ʻOtua, ko e naʻe ʻave kitautolu ʻe hotau Tuʻi ʻo tuku ki ai. ʻOua ʻe hohaʻa, ʻo tatau pē pea mo māmani kātoa ʻenau hohaʻa ki he ngaahi meʻa ko e fakakaukau fiemaʻu. ʻOmi pē Sīsū ia. Ko e tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. Meʻa pē ʻoku mou ʻuluaki tokanga ki ai, fuofua kumi ki hoku puleʻanga mo hono māʻoniʻoni. Tānaki kotoa, kotoa mai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu. Ko e pole ia kiate kitautolu he ʻaho ni, tau foki. Hangē ko e naʻinaʻi kuo fai he taimi ni. Foki ʻa e Tonga. Tali mai ʻOtua ʻa ia ko e haʻana meʻa kotokotoa pē he ʻunivēsi. Tali mai ke fakakoloaʻi. Pea tala mai, ʻoku ʻikai ke ngata, ʻoku ʻikai ko e lō ua pē tolu, lō 100. ʻA e tāpuaki te ne ʻomai. Pea ko e meʻa fakatuʻumālie taha, ʻe hili e moʻui ko eni, aʻusia e moʻui taʻengata. Ko e kole atu pē muʻa ke tau punou, tau kole fakamolemole ki he ʻOtua, ʻa ia ko ē naʻe tuku kitautolu ki ai. Tatali mai ʻOtua ki he kiʻi Tonga kotokotoa pē, haʻu mo e meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu, haʻu ʻo tala mai kiate au. Ko au te u ʻoatu, falala mai kiate au, lahi e ngaahi meʻa. Tau falala ai ki he kakai pea ʻosi ko ia tau fakatatau pē. Tau fakatatau pē ki ha toe fonua kehe tokua, ko nautolu ia ʻoku maʻu e tuʻumālie. Ko e kiʻi polokalama ko eni ko e fakaʻamu, tau punou muʻa lotu, tau takitaha fai hake pē ʻene kole fakamolemole ki he ʻOtua, ʻo kole ange ko au eni te u foki mai kiate koe. Te u foki mai kiate koe, ko koe pē hoku tauhi. Ko e ʻamanaki lelei te u tukuange kotokotoa meʻa ʻoku ou piki ki ai. Kau fuofua kumi atu ki hoʻo pule. Fuofua kumi atu ki he meʻa ʻoku ke finangalo ki ai. He ʻoku ou tui, te ke toki tānaki kotoa, kotoa mai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ou fiemaʻu he lolotonga fononga mai ʻi taimi. Ka ko e meʻa fakatuʻumālie taha, kapau te tau fai ia, ʻo muʻomuʻa taha pē ʻa e ʻOtua heʻetau moʻui, ka hili leva e moʻui ko eni, tau aʻusia e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ou kole atu, Sea, fakamolemole, ke tataki ange muʻa ke fai haʻatau lotu. Tau takitaha kole pē ki he ʻOtua, kole fakamolemole. Ko e ʻuluaki ia. Tau foki ki he ʻEiki. Ko e ua, ʻoku mau fakaʻamu pē ke tau kau fakataha muʻa. Tau kole fakamolemole ki he ʻOtua, ʻikai ke talangofua Tonga ki he fekau naʻe ʻomai ki he kau lotu hūfia he taʻu 2009, pea fakahoko ki he Fale Alea ʻo e 2010. Ko e fekau ʻomi ʻe he ʻEiki, tala ki he puleʻanga, fakafoki e mafai pule ʻo e Tuʻi ʻo Tonga. Ko e mafai pule Tuʻi ʻo Tonga, ko e tuʻi fakataulaʻeiki. ʻOku tuʻi ia ko e politikale ia. He toe taimi tatau, ʻoku fakafeangai e Tuʻi ʻo Tonga ki he ʻOtua Māfimafi ke lava tataki e fonua. Ko e fatongia ko ia mo e tuʻunga ko ia, tuʻunga pē ia ʻo e tuʻi fakataulaʻeiki. ʻOku ʻikai ke toe ʻange ki ha taha. Pea mau laveʻi pē, fiemaʻu ia ke tau vete. Kole fakamolemole he tuai e ngāue. ʻOmi pē Fale Alea, fakamālō mai he ʻoange e tohi. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku lahi ʻenau ngaahi ngāue kehe. Ko e mau ongoʻi, ʻe faifai pea tō mai e houhau ʻo e ʻOtua ki Tonga. ʻOku teʻeki ke fai e ngāue ko eni. Pea ko e mau kole pē, tau kau fakataha muʻa. ʻOku ʻikai ke mau kau mautolu he fakamaau e puleʻanga, ʻikai. Ko e mau fatongia pē ko e fakahoko ki he ngaahi pou ko eni ʻe fitu ha meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ke tala kiate kinautolu, ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau falala ki ai. Ko ia ia ʻoku tuʻutuʻuni e fonua ka tau tuʻumālie. Pea ko e fakaʻamu pē ʻaho ni, ua ʻaki muʻa ia e kaveinga. Tau hūfia muʻa ke fakalotoa, pea fakatafoki ʻa e Fale Alea. He kuo nau hanga ʻo liliu e konisitūtone mo e lao ʻo Tonga. ʻo toʻo e mafai pule ʻo e Tama Tuʻi. ʻOsi ʻi ai pē tohi kuo mau ʻosi tuku atu pea ʻoku ou tui te mau toe hanga pē ʻo ʻoatu ha ngaahi tatau. Fakaikiiki ai ʻa e liliu ko ē ʻo e lao, pea mo e konisitūtone, ʻo toʻo e mafai pule ʻo e Tama Tuʻi. Fakaʻamu ke tau tangi ki he ʻOtua ke talangofua Tonga ki he fekau kuo ʻomai. Pea ko e meʻa pē ia ʻe hokohoko ha tuʻumālie. He ka ʻikai, ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa lahi. Pea ʻe uesia lahi ʻetau moʻui. Pea ʻikai ke tau lava kitautolu ʻo mateuteu. Ko e talangataʻa ki he ʻOtua Māfimafi, naʻa ne ʻomi e fekau ko eni. Ko eni aʻu ki he taʻu ʻe 14 ʻa e tuku mai e fekau. Tuʻo ua hano ʻoatu e tohi tangi ki he Fale Alea. ʻOku ʻikai ke fai ki ai ha ngāue ia. Fakamolemole muʻa ko ʻemau kole. Tau ui ki he ʻOtua. Ko tautolu ʻoku tuʻu vahaʻa, ko e fatongia ē ʻo e lotu hūfia. ʻOku ʻikai ke fai ha fakaanga ia ki ha taha. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e lotu. Tautapa ki he ʻOtua ko e fonua. Pea ka ʻomi leva ha fekau pea ʻave ki he ngaahi pou ko eni. ʻO fakaaʻu pē kiate kinautolu. Pea kapau ʻoku ʻikai ke nau fai, mau toe foki mai pē. ʻO kole atu ke tau lotu muʻa. Tau lotu ke liliu. He ʻikai ke taʻetuʻutāmaki e fonua. He ʻikai ke fakahoko e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku hā kotoa pē he kiʻi tohi. Ko e tangi siʻi paea. ʻOatu pē hono paaki ki muʻa ki he Fale Alea kotoa. Mau fakaʻamu ange pē muʻa, tau kau fakataha. Tau kau pē he hūfia ki he ʻOtua. Tuʻu vahaʻa mo e ʻOtua telia e fonua. Pea telia hotau puleʻanga. Naʻa tō mai houhau e ʻOtua, ko e ʻikai ke fai hono finangalo. Ko e ʻuluaki kaveinga, ʻoku ou fokotuʻu atu, tau foki ki he ʻOtua Māfimafi naʻe tuku kitautolu ki ai. Kole fakamolemole heʻetau falala ki he ngaahi meʻa kehekehe. Kole fakamolemole he ʻikai ke tau ʻā ʻo leʻo. Leʻo ʻetau fakakaukau, leʻo ʻetau lea, leʻo ʻetau ngāue. He miniti kotoa, ke fakaongo ki he ʻOtua ko e hā ho finangalo ʻEiki. Tokoni mai ke u fai pē ia. Ko e founga pē ʻe lava ai ko ē ke toe foki. Ke tau foki ki he meʻa naʻe ʻuhinga ki ai e tuʻi. ʻUhinga e tama tuʻi. Ke tauʻatāina e Tonga, pea fai kakato ʻene lotu. Pea talangofua ki hono finangalo. Ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu Sea fakamolemole muʻa. Ke tataki mai pea mo fakaʻosi ange ʻa e foʻi houa lotu ko eni. Tau punou muʻa pea tau lotu ʻo kole ki he ʻOtua. Kole ki he ʻOtua, fakamolemole atu, he toe tokanga pea mo toe tauhi ʻe au ha meʻa kehe ʻo laka hake ʻeku tauhi kiate koe. ʻO fakatatau ki he kovinānite naʻe fai ʻe hotau tuʻi ke tau malumalu ai. Pea ko e ua leva ki ai, tau kole muʻa ki he ʻOtua, tokoni mai ke fakafoki ʻa e mafai pule ʻo e Tuʻi ʻo Tonga, ʻoku fakahouhau ki he ʻOtua. ʻA e tuʻu ko ē ʻa e puleʻanga, ʻikai ke ʻapasia ki he faʻunga, ʻikai ke ʻapasia ki he tuʻunga, ʻosi fokotuʻutuʻu pē mei he kuohili, ke malumalu ai ʻa e fonua. Sea, te u ngata hē ka ʻoku ou kole ke fakahoko atu muʻa ke tau lotu. Mālō. Mālō, faingamālie. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahino atu pē ʻa e ongo kaveinga lotu, tau lotu pē, fakaʻapaʻapa lahi pē ki he ngaahi fakamatala, mo e ʻoku mahuʻinga pē ke tau lotu, kātaki ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Mālō. ʻEiki, ʻoku mau lau monū lau tāpuaki, fiefia homau laumālie, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. ʻOmai ke fesia homau tui, hanga homau laumālie. Kamata maʻu ʻaki pē ʻa e lotu ʻa e fakatomala. Hangē pē ko e Saame ʻo e ʻaho ni, hakule, hakule ʻa e ʻAfiona, hakule au ʻo ʻiloa. ʻIkai ko ha hala ʻo ʻomi mala, sivi au, sivi ʻa ʻeku founga ʻa e ngāue, naʻa ko ha hala ʻo ʻomi mala, ka mau lotu atu ʻEiki. Lotu atu ʻEiki, kole fakamolemole kapau ʻoku ʻikai te mau mateuteu, kole fakamolemole atu kapau mau taʻetokanga, kapau kuo mau ʻafungi. Kole fakamolemole atu ʻemau falala tangata, kae ʻikai falala ki he ʻAfiona, kole fakamolemole atu e momole ʻolunga. fakalonguhi mo Fisi pē, fakalonguhi nima. ʻOku kole fakamolemole atu, kole fakamolemole atu ko e hia e fonua. Hia mei he kamataʻanga, kole fakamolemole atu e fakatomala. ʻA e fakafonua, fakasiasi, fakafāmili, fakafoʻituitui. Kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona, vete atu ki he ʻAfiona, vete atu ki he ʻAfiona. Mālō ʻEiki, ʻafeitaulalo. Ka ʻi ai haʻamau taau ʻa kimautolu, ka ʻi ai haʻamau lelei, ko koe pē ʻa e lelei. Ko koe ia ʻe ʻOtua, ko koe ia naʻe momoi ki ai e ʻuluaki fā e fonua. Ko koe ia homau tofiʻa, ko koe ia ʻemau koloa. Ko koe ia homau ʻOtua, ko koe ia ʻoku mau moʻui ai. Ko ia pē naʻe tala mai ʻe ʻAna, ko koe ia ʻoku ke fakamoʻulaloa, fakatauʻolunga, ko koe ia ʻoku ke fakamoʻui pea ke tāmateʻi pea fakaola. Ko e ʻAfiona ia ʻoku ʻikai ʻi ai ha tatau ʻo māʻoniʻoni, ko e ʻAfiona ia ʻoku ʻikai ʻi ai ha kākākunga. Ko e ʻAfiona pē ia homau makatuʻu, mālō ʻEiki. ʻE tai homau laumālie, pāpāpalai pē. Mau folaanga mo e ʻAfiona, ko e ʻOtua māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻE fai koe ko ho finangalo, pea fakahoko pē hoʻo lea. Ko mautolu te mau faingataʻaʻia, ko mautolu te mau lavea. Ko mautolu, mālō ʻEiki, ʻoua naʻa mau māvae. Ko e fakamatala ʻo e Tonga ko e ʻAfiona, ko e fakamatala ʻo e Tonga ko e Haʻa Tuʻi. Mālō ʻEiki, ʻikai ke mau pule ki ai, ʻikai ke ʻi ai haʻamau fau ki ai, ko koe pē naʻa ke ʻomai mei langi. Mālō ʻEiki, ʻoku mau pehē, mau kole fakamolemole atu ʻi he. Mālō ʻEiki, ko ia kapau kuo mau loto siʻi, kuo mau falala tangata, ko e lau ʻe kimautolu, mau poto, ʻikai ke mau falala atu pea faki atu ki he ʻAfiona. Mālō ʻEiki, ʻe tai homau laumālie, hāʻele mai ʻa e ʻAfiona, ko ia ko e ko fotu atu, ʻa e ʻAfio, pea mo e. Mālō ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e tangata ko e ʻAfiona. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi homau laumālie. Ko koe pē ʻa e ʻAfiona, ko koe pē ʻa homau Tuʻi, Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe pē naʻa ke folofola ko e taloni ʻo Kingi Tēvita ʻe taʻengata, ko koe ia ʻe punou ki ai e tui kotoa pē, pea fakamoʻoni ai e lelo kotoa pē, ko koe ia ʻe Tuʻi, Tuʻi fakaleveleva, punou ki ai pē kotoa e faʻahinga mo e lea. Tāpuekina ange, mau vete atu, mau vete atu ki he ʻAfiona. Mālō ʻEiki, fakamolemole atu ʻemau taʻetokanga, ʻe fakamolemole atu ʻemau ilifia tangata, manavahē tangata, kae ʻikai mau fakaʻapaʻapa ki he ʻAfiona. Mālō ʻEiki, fakafetaʻi homau laumālie. Fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, kole atu ke tau fononga pē, mālō e lotu, tau fononga pē ʻi he polokalama. Kātaki hili eni pea kātaki hiva ko ia Havakatolo, Siasi Uēsiliana. ʻE hoko mai ʻa Tatasi, Siasi Uēsiliana. ʻE hoko mai ʻa e hiva ko ia ʻa e Kolovai, Siasi Uēsiliana. Kole atu ki he kāingalotu ko ia ʻo Teʻekiu, ʻe Siasi Uēsiliana ke mou hoko mai ai ʻo fika fā ʻaki. Pea hili ko ia, ko e polokalama ʻoku tau muimui pē ki ai, kole ange ki he fakafofonga Fale Alea, Toketā ʻAisake, ke fakaʻinasi ʻa e fakatahaʻanga ni. Ko e lea ʻuluaki ia, pea ko e lea hono ua, pea mei he Salvation Army. Ko Pita, Pastor Pita ʻOitaino. Ko e fononga ia, ko ʻetau fononga atu. ʻA e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, mo e fononga ʻoku tau fai, ʻe langilangiʻia ai pē ʻOtua. Kole atu ki Havakatolo, mālō, ʻo kamata mai, mālō. ke u hūfanga he fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, pea pehē ki he potu toputapu ni, he fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pea pehē ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea u fakatapu ki he Sea. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻe Sea, kae ʻatā ki he motuʻa ni ke puke nima ʻa e faingamālie ko eni, koeʻuhi ko e polokalama mahuʻinga he efiafi ni. Sea, ʻoku tau ʻuluaki pē, ʻoku tau tomuʻa tuku pē fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻene hōifua, pea ne finangalo lelei ke hāʻele mai he Taʻahine Kuini, pea pehē ki he kau lotu hūfia ʻo e fonua, ke kau ai e vāhenga Hihifo ʻi he Sāpate ʻuluaki ʻo Sune, 2024. Pea ʻoku mau lau ko e koloa ia. ʻIkai ke ngalo ʻaho 15 Sānuali ko ē 2021. ʻIkai ngalo ia. Ka talu mai ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni mau fakafetaʻi koeʻuhi ʻoku toutou afea mai heni ʻa e fakatokanga pea mo e talamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he kāinga. Pea ʻoku mau fiefia lahi ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e fakatokanga, ko e moʻui ʻoku maʻu pē ia mei he feituʻu pē ko ē ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai toe maʻu ia ha feituʻu. Pea ʻoku mau fiefia lahi ai, talitali ʻa e feituʻu na pea pehē mo kimoutolu. Fiefia ʻaupito ʻa e mamata atu ki he siʻi kau fefine, ʻoku laveʻi pē toulekeleka ko e talu ʻenau tuʻu mai mo e fatongia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻilongaʻi ʻa e vahe Hihifo ʻa e fakamālō, mālō hoʻomou poupou ki he Taʻahine Kuini, koeʻuhi pē ko Tonga. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi mo e fakamālō kiate koe, kimoutolu, koeʻuhi ko e toʻutangata hoko mai. ʻOku mau muimui atu pē mo mau fakatokangaʻi pē ʻa e hala ʻoku mou fononga ai. Pea ko e hala pau pē ia. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mau tāpuaki, koeʻuhi ko e toʻutangata kotoa pē ʻoku ne tofa e hala ke tau fou ai. Pea ʻoku mau fiefia lahi ai. Hangē pē ko e meʻa naʻa ke meʻa ki ai Sea, ʻa e tuku e fonua ni ʻi he ʻuluaki fā. ʻIkai ko ha meʻa ia ne fanongo talanoa pea ʻai pē, ʻoku ʻikai ke, ko e meʻa ko e ʻilo pau. Ko e meʻa ia. Haʻu pē e tama ʻo ne lī e motuʻa pea kakau atu, haʻu mei he tofuaʻa, tama eni. Pea toki haʻu pē ʻOtua haʻu ʻaho naʻe fanauʻi foʻou ai, ʻilo, ko e meʻa ia. Ko e meʻa ʻoku ʻiloʻilo pau. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku fanongo talanoa mo lau tohi. Sai pē lau tohi. Ka ʻoku ou tui ko e koloa ʻoku ʻi Hihifo. Ko e meʻa ko e lotu, ko e meʻa ʻoku ʻiloʻilo pau. Kapau pē ʻoku ke ʻilo, ʻai ke ʻilo pau. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ia. Mau fiefia he ʻaho ni mo e talitali kimoutolu. He koeʻuhi foki ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻe muimui mai he meʻa ko eni. Mau ʻiloʻi pē ia Taʻahine. He ko e ʻaho ko ē ʻe fai ai ko ē ui ko ē, pea fai ko ē ʻa e hāʻele mai pea fai punakaki. Kau e ʻaho 2 ia ʻo Sune 2024 ʻe tala mai ko ē he ʻāngelo naʻa ke mou ʻi ai fanongo malanga kātoa naʻa mou fanongo ki he lea. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai te ke tali ai? ʻIkai te mau toe lava ʻo tali e foʻi fehuʻi ko ia. Pea ʻoku mau fiefia ke meʻa ai pē Taʻahine ʻo meʻa mai, meimei lahi houʻeiki fafine kātoa ʻe maʻa eni. Meʻa foki e kau hiva mahalo ko e lahi pē houʻeiki fafine. Ka ʻoku ou tui pē mo e houʻeiki tangata, he ʻikai ke ngata pē ʻa Hihifo he kau maʻu lotu ko eni, ʻoku ou tui ʻe kau kātoa. Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga ia. Ko e ʻosi ko ē ʻemau kau hiva, mau foki kotoa atu, tala ki he ngaahi hoa, mahalo ʻoku nau fanongo mai pē, pe ʻoku fē ha ngaahi feituʻu. Fakanofonofo leva Hihifo, teuteu ki he ʻaho ko ē hoko mai ʻEiki. Ko e weekend ko ē talu ko ē hoko kiʻi lulu ko ē naʻe hoko. Mau manatuʻi lelei pē Hihifo. Pea naʻe tonu foki ke kiʻi lulu pē pea tuʻu, lulu ē pea toe kiʻi lululu pē ia. Pea ko e taimi ko ia ko e te ʻilo hifo pē. Pea te ʻEiki, faʻiteliha ko ē kau ka mālōlō sai pē ia. ʻOku hangē ʻoku kiʻi nonga. Ko e taimi ko ē ʻoku meʻa pea te kiʻi tuʻu hohaʻa, ʻikai ke tokoni ia. Ka ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ia. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he moutolu, ʻe Taʻahine ʻoku fai fatongia ko eni. Ko e taulama ki Tonga. Ko e folofola pē naʻe fai ʻe ʻIsikeli, ʻe he ʻOtua kia ʻIsikeli. ʻIsikeli, ko koe ko e taulama mai ki he fale ʻo ʻIsileli. Pea ko e meʻa pē ua ʻoku ou tala kia koe. ʻAlu, tala ki he kāinga, nautolu ko ē ʻoku kei fai angahala, tafoki leva. Pea kapau te ke fai atu, ke ʻosi tala, pea kapau te nau tō ki he faingataʻa, hamusi ho nima mei he toto ko eni. Pea kapau te nau tafoki mai, moʻui. Pea kapau ʻoku ʻikai te nau taʻofi ka ʻoku ke ʻosi tala, hao koe. ʻA ia ʻoku hangē pē foki ia, Sea. Te ʻalu ta tāmateʻi ha taha. Ko e ʻilo atu pē, ʻoku meʻa ka ke tala, ʻosi mahino ko koe naʻa ke tāmateʻi. Ko e foki ko e lea ia, naʻe fai koeʻuhi ko e hao ʻo ʻIsileli, fakatupunga ʻo nautolu ko ē ʻoku nau nofo siofi e fili ʻene haʻu. Pea kinautolu ko ē naʻa nau tali e lotu faka-Kalisitiane mo tui pē ʻaho vale pē ʻoku kiʻi afe, toe lea kia nautolu, fokifoki mai. ʻOku ou tui ko e ʻaho ia, ʻaho eni fakamālō e fakataulama ʻoku fai. ʻOku ou tui ʻoku mau fanongo kotoa ki ai, pea ʻoku ou tui ko e fekau ia ʻoku mau fiefia ai, ʻa e vāhenga Hihifo. Ke mau kau pē mo kimautolu he fakataulama, fakafoʻituitui, pea pehē foki ki homau ngaahi fāmili. Moʻoni foki ko e folofola ʻa e ʻEiki fakafoʻituitui pē ia ʻa e tali, ka ʻoku tau kau fakatokolahi ʻi hono talaki. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻaho ni. Ko e ʻaho ni foki Sea, ko e ʻaho ni ʻoku ʻalomālie, fongofonga ula e meʻa kotoa pē, mau fiefia he hāʻele ʻa e taʻahine. Ka ko e lau ia ʻa e folofola, ʻalomālie pē ʻa e ʻaho ni, ka e ʻaho, ʻe ʻikai ke ʻalomālie ia. Ka ʻoku tau manatu maʻu pē ki he tala ko ē, lea faka-Tonga ʻoku pehē. Taimi ko ē ʻoku kei laʻā ai, ʻalomālie, pena ʻa e ʻato ko ho fale. ʻAlo huluhulu, ʻai ke hao. He ka ʻuha, he ʻi ai ʻaho ʻe ʻuha. Pea ka ʻaho ʻe ʻuha, ʻo kinautolu ko ē uesia ʻi loto, ko hai naʻe tonu ke haʻu ʻo ngāue, ko e tama ia te ne fua e hia. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho pē eni ʻe teʻeki pena hotau ngaahi loto, fakapapauʻi e ʻaho ni, pea ʻoku ou tui ʻoku tau mai fekau Sea kiate kimautolu. ʻAho eni, ʻalomālie e ʻaho ni, ka mau teu ki he ʻaho ko ia. Pea pehē ʻemau kau hiva Sea, te mau ko e, ke lava ʻo tala he kau hiva ko eni, ʻa e faʻahinga kuo ʻosi mateuteu ia ka haʻu puna lau nautolu ki ʻolunga. ʻE ngaahi hiva lelei, he pehē pē foki. Ko e teuteu ʻi he ʻaho ʻo e ʻEiki ʻoku te hivehiva pē mo te ʻalu teuteu pē ke puna. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito he kau hiva ʻataʻatā. Ko e toki fuofua taimi foki eni. Talu 2021 kau mai ʻataʻatā ki heni. Mau faʻa pōlotu mautolu ki heni, nofo pē ʻataʻatā toko tolu pē toko fā haʻu ki heni. ʻAho ni, ʻataʻatā fakatokolahi ʻa Masilamea. Ka ʻoku hangē ʻa Masilamea ha fuʻu kolo lahi. Ka ʻoku mau fiefia taʻahine, mālō lahi. Pilinisi, ke Pilinisi kia ʻAta ʻene mai kelekele. ʻIkai ngata pē, fokoutua e mātuʻa mo nau toe ngoue. Pea ʻoku nau fiefia lahi. Ko e fuofua taimi ʻoku vakai, ʻenau nofo fakataha e mātuʻa mo e fānau, ʻi he ako, nau nofo pē feituʻu ʻe taha. Pea ʻoku mau fiefia lahi ai. Hoko pē ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki, mau ʻalu fakataha pē mei he feituʻu ʻe taha. Pea ʻoku mau fiefia lahi ai. Mau ʻalu pē ki he feituʻu ki ʻolunga, ʻoua toe ʻalu ki lalo. Pea ʻoku ou tui ko e mau tukupā ia, taʻahine ʻi hoʻo meʻa mei he ʻaho ni. ʻIkai toe ha excuse ha taha ke toe mavahe mei ʻolunga. Mau fakamālō ki he kau faifekau pea mo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko homau koloa ia, kei ʻalomālie, mau fakapapauʻi. Ka ʻoku mau fiefia he ʻaho ni, mau kau fakataha. Vaka pē foki e taha, ʻikai toe ha meʻa ko e Uēsiliana, ʻikai. Tau fakataha pē ko e kakai ʻa e ʻEiki. ʻIkai toe ha meʻa ko e vahevahe. Kapau mou vahevahe Uēsiliana kātaki, ʻikai ke tonu ia. Tau ʻalu fakataha pē ko e fuʻu vaka. Tau fuʻu vaka pē taha. Pea ʻoku tau fiefia he ʻaho ni ko e fakalūkufua ai. Pea ko e meʻa ʻoku te fiefia he fai fatongia ko eni, ʻoku ʻikai ke te lau ki ha taha, tau Hihifo kātoa, Tonga kātoa. Pea ʻoku tau maʻu e fakakaukau ko ia. Pea ʻoku tau hūfia pē ngaahi kaveinga mahuʻinga ko eni ʻe fitu ʻoku ʻomai, kau ai pē mo kimautolu ʻi Fale Alea. ʻOku ou tui ko e hoko e ʻaho ni, tau tukupā fai e ngaahi fatongia ko ia. Pea ʻoku mau lotu mo mautolu Hihifo ni. Ko ia kāinga Pilinisi ʻAta pehē ki ha Hameʻe, pehē ki Veʻehala, mo Tuʻapuaka, ko homau fatongia ia. ʻOku ou tui, ke mau laveʻi pē foki Sea. Ko e ʻOtua, ʻoku talatala meʻa pē, faifai pē, ʻo aʻu ki he tuʻunga, ʻosi. Ngataʻanga, hoko mai leva e meʻa ko ia, lolotonga e faingamālie, ʻe fai e fili, fili ke tonu. ʻE ʻi ai e taimi, laine kulokula, ʻosi. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi mau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau maʻu. Ko e kole talu pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ke hifo mai, pea hake mai e lotu he fonua ni, tali, Pilinisi ʻAta mo ʻemau fiefia. Pea ko e ʻaho ni mau kei tuʻu pē nofo heni. Neongo pē mau lausiʻi fakalahi ki langi. Lausiʻi fakalahi ki langi. Pea ʻoku ne pehē mau fiefia lahi. Fai pē homau fatongia. Tau ō kotoa pē ki langi, lolotonga fai ʻa e moʻui ko eni, fai e ngaahi ngāue pē, kotoa pē ʻoku ʻikai ko e tangata. Fai kātoa pē ko e hā, ko e ʻOtua. Koeʻuhi pē, ko hono huafa. Ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu. Sea pea pehē ki he Taʻahine Kuini, pehē mo e kau kulupu mo e kōmiti ko eni, ke kei fai atu ai pē ngāue, tāpuaki mo mau hūfia mo tau kau kātoa. Koeʻuhi pē ko Tonga. Koeʻuhi ko e ʻOtua mo Tonga. Ko ia pē ʻoku tofiʻa, pehē ki Faohaʻa. Ke vea malanga tatau atu. Your Majesty Queen Nanasipauʻu, Queen of Tonga, His Majesty King Tupou VI, all reverends, presidents, the saints of God who are sitting here in this building, First of all, I want to apologize for the change of language. My Tongan language is very scratch. So I'll be sharing in English, which is not even my language. Actually, English is my third. So please bear with me. We want to thank the organizers of this prayer meeting. I prefer we, my wife is somewhere here in the congregation, for the invitation. It's a blessing to be amongst Christian family. In the book of Psalms 133 verses 1, it reads, "See how good and pleasant, pleasing it is for brothers or sisters live together as one." The book of Ephesians, letter to the Ephesians chapter 2, verses 19 to 20, it reads, and I'm reading from New Life Version. "From now on, you are no longer strangers, people who are not citizens. You are citizens, together with those who belong to God. You belong in God's family. This family is built on the teaching of the missionaries and the early preachers. Jesus Christ himself is the cornerstone, which is the most important part of the building. I am not your enemy, and you are not." Sometimes all these labels divide the body of Christ. Only if you say something that is against Scripture, then we have a serious talk. I'm just kidding. There is no safer place to put our nation of Tonga but in the hands of the Almighty God. His Majesty King Tupou the First did it. I was fortunate to be in Vavaʻu. While I was visiting Vavaʻu, went to the place, and while I was standing there, and I could imagine in the presence when the first His Majesty, my imagination is that there must be representatives from all the superpowers of the world were represented, like US, France, Germany. Instead, he commit Tonga to God. In our gathering this afternoon, we carry on his legacy by continue to pray and commit our nation to God. Our scripture for this afternoon is from Prophet Isaiah. Isaiah was prophesied to a nation that have turned a deaf ear to God. Instead of serving God with humility and offering love to their neighbors, the book of Isaiah provides us with the most complete prophetic picture of Jesus Christ in the entire Old Testament. Isaiah 61 speaks of the coming Messiah, that he is blessed and empowered by the Spirit of God. In the Gospel of Luke, chapter 4, verse 16 to 22, Jesus in his hometown opened the scroll to Isaiah 61 and read from the beginning to the chapter through the first line of chapter 2. He then sat down. He simply said, "Today, this scripture is fulfilled in your hearing." Jesus is the person described in Isaiah 61, verses 1 to 3. He is the one that the Spirit of God is upon. Jesus is the long-promised Spirit-anointed deliverer of God's people. We look to Jesus for these things in our lives. We need salvation. We need comfort in our mourning. We want the oil of gladness instead of mourning, the garment of praise instead of fainted spirit. Jesus is the only one who can bring all these things to us. I just want to encourage you today. Look to Jesus. Look to Jesus as the one your heart needs the most. He is the fulfillment of all you need. All that God has promised you is found in Jesus. So look to him today, and let's proclaim him today. I was touched by a video circulating in social media. The video shows some group of teachers, a group of some teachers and group of kids. During the morning on Monday, they will gather together and pray. I salute the teachers. There is no more safe place than to go to Jesus first, even in the times we fear danger. I salute the teachers for doing that. The same story, I was fortunate to visit some family at Tata after the eruption. The same thing they told me. There is no safe place they can run. So they only gathered under a tarpaulin and pray. Today, I thank you all for being here, all of you. I want to encourage you. Keep interceding. Keep interceding for this nation. The nation needs you. The nation needs prayer warriors, especially in times of critical times. I want to finish with this scripture in Ezekiel chapter 22, verses 30. I look for a man or a woman among who would build up a wall and stand before me and place which is broken to stop me from destroying the land. But I find no one who will stand the gap between this nation and God. Nevertheless, I want to take the arms of the government to ensure the safety of our people. Those who are willing to do what it takes to keep the nation safe, please keep them in your prayers daily. And I want to thank men and women of this nation who know Jesus, make him known to others. They have deep desire to glorify God in their lives. Again, the invitation still stands. Who would stand in the gap? Will you? Can the nation count on you from now on? What should be our response? Say, "Yes, Lord, count me in." May God bless you all this afternoon. Thank you very much. Faingamālie ko eni, tau hoko atu pē e ngaahi hiva fakafetaʻi, e Siasi Katolika, e Siasi Uēsiliana ʻi Foʻui, kae ʻumaʻā foki e Siasi ʻi Masilamea. Hili ko ia, kole ki he faifekau ko Meleana Puloka, ka tau kei mai e kovinānite kae ʻumaʻā e lotu. Mālō ʻaupito. Hūfanga pē muʻa he fakatapu ka tau hoko atu ʻo fakatatau ki heʻetau polokalama. ʻOku ou fakaʻamu pē ke toe fakamanatu atu kiate kimoutolu fanga kiʻi tohi ko eni ʻosi tufa atu kotoa ʻi Hihifo ni. ʻOmi ʻe he ʻEiki ke tala ki he Tonga, ʻe toe pupupupu ange ʻa e mofuike, ʻe toe pupupupu ange ʻa e peau kula. Ko e ʻalu ange ko ē ke teu ʻene hāʻele mai, ʻe toe lahi ange ʻa e faingataʻa fakanatula ia. Ka hangē ko e ʻosi fakahā ʻe heʻetau kiʻi tohi, ka ko e langā ia ʻa natula ke tali e ʻEiki. Kae tala mai pē ʻe Sīsū, ʻoua ʻe manavahē, ko e ʻuhinga e hoko e ngaahi meʻa ko eni ke teuteu leva Tonga. Teuteu leva Tonga, he pau ke hoko e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko kinautolu ko ē mateuteu, heʻikai ke nau manavahē. Fakaʻamu pē, ʻosi ʻoatu pē fakahokohoko ʻetau kiʻi tohi, ko Sīsū Kalaisi, pea mo e kuonga fakaʻosi. Fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ki Tonga, ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko ē hoko he taʻau e taimi ʻo ʻalu atu aʻu ki heʻene toe hāʻele mai. ʻOku ʻasi pē he lau ko ē ʻa Sīsū ʻia Mātiu 24, tala mai he kuonga ko Noa, ʻatu ko ē fakatokanga ʻe Noa, mou fakatomala, fakatomala ʻoku lahi ʻa e kātoanga kai, lahi e inu kava, lahi e ngaahi kātoanga ʻoku mou fai. ʻIkai ke hohaʻa mai e kakai ia ki ai. Pea hoko mai ʻa e fakaʻauha, hoko mai ʻa e lōmaki, mate kotoa. Naʻe ʻauha kātoa e māmani ko ia. ʻOku ou hanga ki he fakamatala ko ē ki Tonga ni, fekauʻaki pea mo e moʻui lelei. ʻOku ʻasi ia he ngaahi taʻu ko eni, pēseti ʻe 77 ʻo e mateʻanga ʻo e kakai Tonga, fakatupu ia ʻe he fokoutua ko eni ko e suka. ʻA ia ko e suka, ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi lahi ʻaʻana pea mo e maʻu meʻatokoni ʻoku ʻikai ke feʻunga. Pe fuʻu lahi e maʻu meʻatokoni. Fiemaʻu pē ʻa Tonga ia ke fakapapauʻi muʻa ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tala mai ke mau haʻu. Ka ʻoku ʻi ai ha faingataʻa pehē, lava noa pē he Tonga. Kamata leva ke fakafuofua. Pea ʻosi tala mai ia, ʻosi ʻomi pē ʻoku ʻi ai pē paseti kakai houʻeiki fafine 54. ʻA kinautolu ia ʻoku fuʻu mātuʻaki mamafa ʻaupito. Pea 47 ʻa tangata. ʻOku fakahā mai pē ʻe he ngaahi fakamoʻoni ko ia, ʻa e ngaahi meʻa tatau, faifai pea tau toe tō pē he meʻa tatau. ʻOmi ʻe he ʻOtua ʻa Tonga ka tautolu tokanga ange Tonga, liliu e ngaahi meʻa ko ia. Te u fakaʻosi ʻaki pē e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tala mai, ʻe lahi ʻaupito e ngaahi faingataʻa kehekehe hoko. He hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo toʻo e melino mei māmani. Pea haʻu leva e tangata ia ko ē ʻoku pehē ko ē, ʻoku haʻu ia ko e fakaʻikaiʻi ʻa e Mīsaia. Pe ko e fakaʻikaiʻi ko ē ʻa Kalaisi. Haʻu ia he lolotonga ʻa e mamahi fuʻu ʻa māmani. Pea haʻu ia palōmesi tala mai ʻe ia, te ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai e melino. Te ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai ʻa e tuʻunga fakapaʻanga ʻoku lelei ange. He ʻe tō e paʻanga ia, lolotonga feingaʻi he ngaahi fonua ʻi māmani he ʻaho ni, ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e paʻanga ʻAmelika, fakataʻeʻaongaʻi ʻa e paʻanga ko ē naʻa tau lele mai mo ia. Faʻu e paʻanga foʻou ia. Pea ko e tokotaha ko ē te ne hanga ʻe ia ʻo fakaʻikaiʻi ʻa Kalaisi, ʻe pule ia ʻi he moʻui fakapaʻanga he ʻaho ko ia. ʻOsi tala pē ʻe Sīsū, Mātiu 24. Tonga, tokanga ange. ʻOua te mou hangē ko māmani, ʻo puputuʻu, ʻo manavasiʻi, manavahē, teuteu leva he ʻaho ni. Fakaʻosi e teuteu ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga taha kiate kitautolu. Pehē ko ē ʻe Paula ki he tohi ki Loma, vahe 8. Pea ʻoku hā pē Kalētia vahe 5 mo e 6. Tala mai ko e fua, te tau lava pē ʻo ʻilo he ʻaho ni. ʻOku ua pē faʻahinga. Ko e faʻahinga ʻoku puleʻi honau kakano, pea ko e faʻahinga ʻoku puleʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Tonga, ko e ʻuhinga pē ia naʻe ʻomai ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe Sīsū. Kae hāʻele ki langi, tala mai te ʻomai e Laumālie Māʻoniʻoni, tokoniʻi koe. Tokoniʻi koe ke ke lava matuʻuaki e meʻa kakano. Sītuʻa ki he meʻa kakano. Sītuʻa ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko e hā e founga? Naʻe meʻa ʻaki ʻe he Taʻahine Kuini. Ko e leʻo, leʻo ʻete hoto loto, leʻo ʻete fakakaukau, leʻo ʻete meʻa ʻe fai. Ko e hā e leʻo ʻe fai? ʻEke pē, Laumālie Māʻoniʻoni, ko e hā nai hoʻo palani ki heʻeku moʻui he ʻaho ni? ʻAho kotokotoa pē, ʻosi ʻi ai pē palani ʻa e ʻOtua maʻa e Tonga kotokotoa pē. Ko ʻetau maʻa hake pē pongipongi ē, ko e hā hoʻo palani? Ko e ngaahi meʻa kātoa naʻa ku fokotuʻutuʻu ke fai he ʻaho ni ʻe tuku tatali ia ki hē. Kau fai e meʻa ko ē ke ʻosi ʻomi maʻaku. Pehē pē pea mo ʻeku kiʻi fānau, pehē pē pea mo hoku loto fale, pehē pē mo e meʻa ʻoku ou maʻu mafai ki ai. Te u hanga ʻo tala kia nautolu, ʻuhinga naʻe tuku mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku kei hoko atu pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e kakano. ʻA e hā? ʻA e angaʻuli, ʻa e fefakavahavahaʻaki, ʻa e ʻitangofua, ʻo aʻu ai pē ki he faʻa kai. Tala mai ko e faʻahinga fai meʻa pehē, ʻikai ke ʻi ai hanau tofiʻa nautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae tala mai leva, ko kinautolu ko ē ʻoku fua mai ʻenau moʻui, he ʻofa, he fiefia, he melino, he kātaki, pea lele atu ia pea tala mai, ko e faʻahinga pehē ni, ʻosi ange nautolu tutuki e kakano. Meʻa kotoa pē naʻa ku pule mo faʻiteliha ki ai, ʻoku ou tutuki ia ki he ʻakau ʻo Kalaisi. Kae hā? Kae toe tuʻu mo Kalaisi, ʻo pule kakato ʻa Kalaisi ʻi heʻete moʻui. Fakaʻamu pē ke tau fai muʻa e lotu ko eni. Ko e ʻomi pē e lotu ke tau talaange ki he ʻOtua, ko mautolu eni Tonga. Fakaʻamu ke mau fai ha kovinānite. ʻA e kovinānite ko ē naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, pea mo Hoʻo ʻAfio. ʻA ē ko ē ʻoku ke fakahā mai, siʻi ʻaupito ha Tonga ia. Siʻi ʻaupito ha Tonga ʻe tokanga ki ai. Pō ni ʻoku mau uki atu. Ko e fekau ia ʻoku ʻomai, ke tau fai pē muʻa fakafoʻituitui pē haʻatau kovinānite. Pea mo e ʻOtua naʻe tuku tautolu ki ai, mo kole tokoni hono Laumālie. Ke ʻaho ni pē ʻo fai atu, tau ʻā pē ʻo fakaongoongo ki ai, ʻo aʻu ki he tō e laʻā, tau kei fakaongoongo pē. Hangē ko e fakahohaʻa ko ē naʻe fai. Fakamālō lahi atu. Fakafofonga Fale Alea. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻi Tonga ni ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo meaʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻomi ʻe Sīsū. ʻE tomuʻa hāʻele mai ʻa Sīsū ia ʻi he ʻao ko e punakaki. Lolotonga pē ko e faingataʻaʻia ʻa māmani, hāʻele mai e ʻEiki ke ʻave kinautolu pikitai ʻenau tui. Ifi e talupite, kae kimui ia, meʻa ʻe hoko ko ē ʻi māmani, ʻe ngatōtō ʻa e tuʻunga ʻo māmani. ʻE mate laʻā ia, ʻe toto e māhina, ʻe ngangana e fetuʻu ia. Pea ifi e talupite, pea hā mai e ʻEiki ke ʻave kinautolu ko ē pikitai ʻenau tui. Ko e fakaʻamu ia kiate kitautolu, ko e fekau ia ʻoku mau fakahohaʻa atu ai he efiafi ni. Kamata muʻa he ʻaho ni pē, tau fai haʻatau kovinānite fakafoʻituitui, mahalo ʻikai ke lava he fakalea ko eni ʻo fakakakato e meʻa ko ē ʻoku ke fakaʻamu ki ai. Ka ʻoku ou kole atu pē muʻa, kapau ke loto pē ki ai, fakamolemole. Pea ke meʻa hake pē ke tau fai pē muʻa haʻatau kovinānite. Tau talaange pē ki he ʻOtua he kamata pē he ʻaho ni. Tokoni mai muʻa. ʻOua naʻa ku toe fai hoku loto mo hoku kakano mo e meʻa ʻoku tala mai ʻe he māmani. Ka ko au, ko e Tonga au, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ʻalu atu ki hēvani. Te u tulituli ki he kovinānite naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki ke mau muimui atu ai. Pea ko e fakalea ko eni pe te ne aʻusia pe ʻikai. Ka ʻoku ou kole atu muʻa kapau ke loto ki ai. Pea ke meʻa hake. Pea angimui mai pē ki he kiʻi lotu ko eni. Ko e lotu, ko e kovinānite. Fakamolemole ka mou meʻa hake. Ke tau lotu. Fakamolemole angimui mai. ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻAfiona. He ko koe pē hoku ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻOku ou tukulolo kakato atu ke ke pule mo tataki ʻeku moʻui he ʻaho kotoa. Papitaiso au Sīsū ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tokoni mai ke u ʻā ʻo leʻo mo lotu kiate koe he miniti kotoa ʻo e ʻaho. ʻOku ʻikai te u loto ke u toe puleʻi, pe puleʻi au ʻe hoku kakano, pe ko Sētane, pe ko māmani. Tokoni mai ke u hiki mei heʻeku moʻui motuʻa ki he loto fale fāmili ʻo e ʻOtua ko e Tamai. Ohi ai au ʻe ho Laumālie mo hoʻo folofola, ke u hoko māʻoniʻoni ki hoʻo ʻAfio. ʻOku ou ʻamanaki lelei ai ke u feʻiloaki pea mo hoʻo ʻAfio Sīsū ʻi haʻo toe hāʻele mai, pea ke ʻave au ki hēvani, ke nofo maʻu pea mo hoʻo ʻAfio ʻo taʻengata. ʻI ho huafa Sīsū Kalaisi, kuo u fai ai ʻa e lotu ni. Ko ʻeku kovinānite eni mo Hoʻo ʻAfio. ʻĒmeni. Fakamolemole ka mou meʻa hifo. Fakaʻamu pē ke tau fakaʻosi ʻaki he pō ni ʻa e folofola pē ʻa Sīsū hā ʻi heʻene tohi kia Luke, ko e vahe 19, naʻa ne talaange ki heʻene kau ako, kuo u tuku atu ha mālohi, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, mou ō, kapusi e tēvolo, fakamoʻui e mahaki, fanongonongo e ongoongolelei pea faitoʻo. Tau tui pē ʻoku ne ʻafio ʻi hono Laumālie ʻi heni he pō ni. Pea ko e fakaafe atu pē ko eni, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fakaʻamu ke fai pē ha lotu maʻana, tatau pē pe ko e hā e tūkunga, fakasino, fakaloto, fakaʻatamai, pe fakalaumālie, ʻoku ou kole pē ke ke meʻa mai ki muʻa ni. Meʻa mai pē koe, ko e meʻa mai ki he ʻEiki ko ē ʻoku ne fai e tuʻutuʻuni ko eni. Haʻu pē ʻi hoʻo tui, pea ʻi heni e kau lotu hūfia, ke nau fai pē ha lotu maʻau. Lotu, pea mo e ʻamanaki lelei, ʻe fetongi, ko e folofola ia ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke tau pē ʻo malanga ʻataʻatā, kae pōpula, faingataʻaʻia, pea ongoʻi taʻemakupusi ʻe he kakai ʻa e faingataʻa kuo hoko ia heʻenau moʻui. Mau fakaʻamu pē ke fakahoko atu ʻa e faingamālie ko eni. Fai pē mo ha tau hiva, meʻa mai. Meʻa mai pē ki muʻa ni ʻe fai he lotu maʻau. Pea ke tui ko e ʻEiki te ne fakamoʻui koe. Fakahoko mai pē ʻe he kau lotu hūfia ʻa e fonua. ʻI ai pē ha taha ʻoku ne fiemaʻu ha lotu, pe ko e fiemaʻu maʻau, pe ko e fiemaʻu maʻa haʻo kiʻi fānau, fiemaʻu ki ha taha pē. ʻOku ʻi ai pē ngaahi faingataʻa ʻoku tau nofo mo ia hotau ngaahi loto fale fāmili. Lava noa pē Sīsū ia ke fakatauʻatāina. ʻIkai ke taʻe lava ia. Meʻa mai pē koe, meʻa mai au ki he ʻEiki te ne lava fakatauʻatāinaʻi koe. ʻOua te ke manavasiʻi, manavahē, pe te ke pehē ʻoku ʻikai ke mafai. ʻOku lava noa pē ia. Meʻa mai pē ki muʻa ni ki heni. ʻOku ou kole atu ki he kau lotu hūfia fakamolemole, ka mou lava mai ʻo fai e lotu maʻa kinautolu ko eni, ko e hā siʻonau ngaahi faingataʻaʻia, pea ke fai muʻa ha lotu. Mou meʻa mai. Ko ena ʻoku Haʻavakatolo kae ʻumaʻā foki ʻa ʻAtatā, pehē pē ki Kolovai. ʻI ai pē ha faingamālie ki he, ʻi ai ha hiva heni ʻa e Siasi Māmonga. Ka ʻoku ou tuku atu pē kiate kimoutolu, tau fononga atu, tau fononga pē ki he houa ʻe 3 he taimi ni, ʻa e talu ʻetau fononga mai. ʻA e hili ko ia pea fai mai ʻa e lea, ko e lea mei he tangataʻeiki palesiteni ʻAlipate Matelau, ʻa e hili ko ia pea ko e faifekau pule ʻo e vāhenga Hihifo, faifekau Kolovai, pea fai e hiva Haleluia. Mou potongi mai pē, ʻo ko e fakahokohoko atu pē eni, ʻoku tuku atu pē kiate kimoutolu. Haʻavakatolo, ʻAtatā, mo e Siasi Māmonga, kae ʻumaʻā Kolovai. Mālō ʻaupito. Mālō, faingamālie ko eni kole ki he Palesiteni, Alipate Matelau, fakahoko muʻa e lea. Kole ki he faifekau e vāhenga, Mateaki Fihaki, ke lava mai ʻo fakamāʻopoʻopo. ʻA hili ko ia, tau fononga ai pē ki he himi tuku 522. Mālō ʻaupito. Fakatapu atu, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Maʻa e Tuʻi ʻo Tonga, maʻa ho fale. Fakatapu atu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Kae ʻumaʻā siʻoku kaungā toʻo fatongia he efiafi ni. Sea, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo haofaki atu mei muʻa ni. ʻOku ou hūfanga atu he lotu. ʻI he fakatahaʻanga ni kuo ne ngaohi kitautolu ke tau taha ʻi he fakakaukau pea mo e ngāue. Naʻe ʻi ai ha kiʻi fakahinohino naʻe fai ʻe Paula ki he kakai Hepelū, pea ʻoku ou loto pē ke kiʻi kamata ʻaki. ʻI he vahe 10, hono veesi 35. ʻOku pehē hono fakalea: Ko ia ke ʻoua naʻa siʻaki hoʻomou tui, ʻa ia ʻoku lahi hono totongi lelei. ʻI he efiafi ni ko ʻetau talanoa ʻo kau ki he tui. ʻE toe fakamatala pē ʻe Paula ʻi he tohi Hepelū, vahe 11 veesi 1. Ko e tui, ko ha meʻa ʻoku tau ʻamanaki lelei ki ai, ka ʻoku teʻeki ai hā mai. ʻOku ʻi ai ha talanoa mei he Fuakava Foʻou ʻoku ou fie fakamamafa ʻaki pē ʻa e kiʻi lea ʻoku ou fai he efiafi ni, ʻi he tohi ʻa Maʻake vahe 10, veesi 46 ki he 52. Ko e talanoa ki ha tangata kui, ko hono hingoa ko Patimiusi. Naʻa ne nofo ia ʻi Selikō. Pea ʻi heʻene faingataʻaʻia naʻa ne nofo maʻu pē ʻi he veʻehala ke penipeni, hūfanga he fakatapu. Naʻe ʻi ai pē hono kiʻi kote naʻa ne pulupulu pē pea ne taʻoto ʻi ha kiʻi fala, toʻotoʻo mo ha kiʻi poulu ke kolekole ha paʻanga mei he kakai ne nau fefonongaʻaki holo ʻi he hala. Pea ʻaho ko ia naʻe hāʻele atu ai ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga ʻi he hala ko eni. Femoʻuekina ʻaupito ʻa e hala, pea longoaʻa fau ʻa e kakai ʻi he ngaahi meʻa ne nau mamata ki ai koeʻuhi ko e fakamoʻui. Naʻe ʻikai faʻa ongona ʻa e ngaahi lea pea mo e ngaahi pōpoaki, ka naʻe fanongo lelei ʻa Patimiusi ʻo kau ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻa ne kaila leva, Sīsū, ʻAlo ʻo Tēvita, ʻaloʻofa mai. Naʻe ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻi he haʻofanga pea mo e fonongaʻanga naʻa nau feinga ke tataʻofi pe ke lolomi ia mei heʻene feinga ke ui kia Sīsū. Naʻa ne toe feinga, ʻo ne toe ui mo kalanga, ʻo toe leʻo lahi ange ia ʻi he ʻuluaki. Pea ʻi he taimi naʻe fanongo ai ʻa Sīsū ki he kaila ni, naʻa ne tafoki ki mui pea ne sio, pea ne ʻeke, ko hai ia? Naʻe tuʻu hake ʻa e tangata ni mei hono taʻotuʻanga motuʻa angamaheni ʻi ha ngaahi taʻu lahi, ʻo ne fakalea atu ki he ʻEiki, ko au ia. Pea ʻi he taimi naʻe fanongo ai e ʻEiki, naʻa ne pehē atu leva, haʻu kiate au. Naʻe lue leva ʻa Patimiusi ki he ʻEiki, pea ʻeke ange ʻe Sīsū kiate ia, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke u fai maʻau? Pea talaange ʻe Patimiusi, ʻEiki, ke u ʻā. Pea naʻe fakaʻā ʻe Sīsū ʻa Patimiusi. Pea mei he ʻaho ko ia, naʻa ne muimui ʻi he ʻEiki ʻi he toenga ʻo ʻene moʻui. ʻOku ʻi ai ha meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ou fie fakamamafa pē ai he efiafi ni kiate kitautolu kāinga. ʻUluaki, Naʻe falala ʻa Pātimiusi ki he ʻEiki ʻo ne ʻiloʻi lelei ʻe lava ʻo fakamoʻui ia. Neongo e longoaʻa, neongo ʻa e fehiʻaki, ʻa e fefonongaʻaki, neongo hono lolomi mo hono taʻotaʻofi ia, ka naʻe ʻikai ke tuku ʻene feinga. Ko hono ua ʻo e meʻa ʻoku ou ako mei he talanoa ko eni, ko hono tuku ʻe Pātimiusi ʻa e ngaahi meʻa naʻa ne maheni mo anga ʻaki. Naʻa ne tuku hono nofoʻanga, naʻa ne tuku e ipu naʻa ne penipeni ʻaki ʻo maʻu ai ʻa ʻene moʻui, pea naʻa ne tuku mo hono pulupulu, pea naʻa ne tuʻu ke feinga ke fakamoʻui. Ko hono tolu, naʻe fanongo lelei ʻa Pātimiusi ki he leʻo ʻo e ʻEiki. Naʻa ne ʻalu ki ai neongo ʻene kui, neongo e fihi e longoaʻa mo e fakafetauʻaki mo e feinga ke ʻoua te ne ʻiloʻi, ka naʻa ne fakapapauʻi heʻene fanongo te ne ʻalu ki he ʻEiki. Kāinga, ʻoku tau falala ki he ʻEiki ʻi heʻetau ako e folofola. ʻOku tau ʻiloʻi lelei e ngaahi meʻa ʻoku ne fiemaʻu ke tau fai ʻo hangē ko e vīsione mo e fakaʻamu kuo tau fanongoa he efiafi ni, ke tau teuteu, ke tau feʻiloaki pea mo e ʻOtua, ko hotau Huhuʻi mo hotau Fakamoʻui. Naʻe ʻi ai ha ongo tangata ʻe toko ua naʻa na haʻu ki he ʻEiki. Tangata ʻe taha naʻa ne talaange, ko e talavou tuʻumālie eni: ʻEiki, ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai e puleʻanga ʻo e langi? Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, kuo ke lau ʻi he fono, ke ke fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke tono fefine. Talaange he talavou ko eni, talu ʻeku kei siʻi mo ʻeku fai e ngaahi meʻa ni kotoa. Talaange leva ʻe Sīsū ki he talavou ko eni, pea ʻalu ā ʻo tufa ʻa hoʻo koloa ki he masiva. Naʻe tafoki e talavou ko eni mo e loto mamahi lahi moʻoni, ʻo ne ʻalu ʻo ʻikai ke ne tali ʻa e fakaafe naʻe fai ʻe Sīsū. Kāinga, ko e hā e meʻa ʻoku tau pikitai ai ʻi he ʻaho ni? Ko e hā e meʻa ʻoku ne ʻai kitautolu ke tau fiemālie pē he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni? ʻIkai naʻe akoʻi kitautolu ʻe Pātimiusi ke tuku ʻa e nofoʻanga, ke tuku e kote, ke tuku e poulu ʻoku maʻu ai ʻa ʻene moʻui, ka ne tuʻu ʻo muimui he ʻEiki ke fakamoʻui ia. Ko hono ua ʻo e tangata naʻe ʻalu ki he ʻEiki, naʻa ne talaange, Sīsū, kotoa e ngaahi meʻa kotoa ko eni kuo ke lea ʻaki mo akonaki ʻaki kiate kimautolu, ko fē ʻi he ngaahi meʻa ni ʻoku lahi taha? Pea talaange leva ʻe Sīsū, ke ke ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto, mo ho ivi, mo ho mālohi kotoa. Pea ko hono ua ʻoku tatau mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko e ongo fekau ni ʻe ua ʻoku tautau ai ʻa e fono pea mo e kau ʻaposetolo. ʻE kāinga, ʻoku tau fakahaaʻi ki he ʻOtua ʻetau ʻofa kiate ia, ʻetau tauhi kiate ia, ʻo hangē ko e ngaahi fakaafe kuo fai he efiafi ni. Ke liliu hotau loto, liliu ʻetau fakakaukau, liliu ʻetau moʻui, liliu ʻetau anga fai, ʻa ē ʻoku tau maheni mo ia talu ʻetau tupu hake. ʻE fiemaʻu ia ke tukuange kātoa ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ko e taha e tala fakaʻosi naʻe fai ʻe he Fakamoʻui, ʻoku ou fie fakaafe ʻaki pē kiate kitautolu he efiafi ni, naʻa ne fai e lea ko eni: Ko ia ʻoku fanongo ki he ngaahi tala ni, pea fai ki ai, ʻoku ou fakatatau ia ki ha tangata ʻoku langa hono fale he funga maka. Ka ko ia ʻoku fanongo ki he tala ni pea ʻikai fai ki ai, ʻoku tatau ia mo ha tangata kuo langa hono fale ʻi he ʻoneʻone. Kāinga, ko e faleʻi ʻa e faiako poto eni naʻa ne fai, ʻoku fekauʻaki mo e taumuʻa he efiafi ni. Ko e feituʻu ko ē te tau ʻalu ki ai, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai he efiafi ni, ʻoku makatuʻunga ʻi hoʻo fili ʻoku ke fai he maama ko eni. Naʻe tala ʻe Sīsū, ko e moʻui ni, ko e feituʻu ia ke teuteu ai ʻa e tangata kotoa pē ke feʻiloaki pea mo hono ʻOtua. Kāinga, ʻoku fanongo lelei mai ʻOtua. Naʻa ne akoʻi kiate kitautolu ke tau kole pea te ne foaki. Tukituki pea ʻe toʻo ia kiate kitautolu. ʻOku ʻofeina kitautolu ʻe he ʻOtua he ko ʻene fānau kitautolu. Kuo ne tuku e folofola ʻi hotau ʻao, ke tau ako ia ʻi he ʻaho kotoa pē, ke tau lava ʻiloʻi lelei ʻa e meʻa ke tau fai. Tau falala muʻa ki he meʻa ʻoku tau ako ʻi he folofola. Kuo tau fanongo ki ha ngaahi vīsone fakapotopoto ʻi he efiafi ni, ke ne tataki kitautolu. Fakatauange te tau foaki hotau loto, ke tau moʻui, ke tau ngāue, koeʻuhi ko e niʻihi ʻi hotau fānau, tau fanga makapuna, mo hotau hako, ʻe ʻi ai e faingamālie ʻe toe lelei ange kiate kinautolu. Ko e tui, ko e lea ia mo ʻeku ʻofa lahi kiate kimoutolu, mo ʻeku poupou ki he ngaahi vīsone kuo fokotuʻu ke fai ki ai e ngāue, leveleva e malanga ka tatau atu. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Sea, tuku muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga ni. Kae tuku mai ke u fakafofongaʻi atu ʻa e kiʻi lea fakamālō tuʻa ko eni mei he vāhenga ngāue fakahihifo ke tali e koloa ʻo e ʻaho ni. ʻI he laumālie ʻo e ʻaho ni, Sea, mau ongoʻi kotoa pē ʻa e fiefia homau laumālie. Hangē ʻoku toe ʻohake he ʻaho ni ʻa e tāpuaki naʻe pukepuke he tama ko Ata ʻe tali ʻaki e lotu he fonua ni. ʻOku ke meʻa mai, Taʻahine Kuini, pea ʻaʻau hake e koloa he ʻaho ni ke mau toe fakamoʻoni ʻa e nāunau mo e koloa naʻe fakaʻilongaʻi e fuofua misinale, ʻa e mana ʻa e fonua ni naʻe tuhuʻi ia he matātahi ʻo Keitahi. Pea ʻoku ʻohake he ʻaho ni e fuʻu koloa mo e tāpuaki ko ia he ʻaho ni ke mau fakamoʻoni ki ai. Pea kapau te u fehuʻi he ʻaho ni ki he vāhenga fakahihifo, vāhenga fakahihifo, ko hai ʻoku fie ʻalu ki he puleʻanga ʻo hēvani? Te u fakaafeʻi kinautolu ke nau tali ʻio ki ai he ʻaho ni. Te u fakaafeʻi e siasi. Kapau tau tali ke tau ō kotoa ki he puleʻanga ʻo hēvani he ʻaho ni, pea ke meʻa hake ʻolunga. Fakaafeʻi atu ke mou meʻa hake. Sea, ko ʻemau tali ia ki he koloa ʻo e ʻaho ni, ko e meʻa mai Taʻahine Kuini he ʻaho ni ke fakakoloa ʻaki homau kelekele ʻo ʻatā he ʻaho ni. Ko ʻemau tali ia mo ʻemau fakamoʻoni ki he lotu hūfia ʻoku tau fai. ʻOku tau fie ō kotoa pē ke ʻinasi he koloa e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e tatau ia ʻoku fai atu, pea mo ʻemau ʻofa atu ki he nāunau mo e koloa ʻo e ʻaho ni, ke fakakoloa ʻaki e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Leva e lea, kau tatau atu. ʻOatu ko e fakafetaʻi fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia ko e faingamālie ko eni. Fakatapu lahi Taʻahine Kuini pea mo e fatongia ko eni, ko hotau fononga atu kitautolu ke lava he houa ʻe tolu. Ka ʻoku mahuʻinga fau, he kuo pau pē ke toe hāʻele mai ʻa Sīsū. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa hēvani, pea ʻoku toe moʻoni pē mo heli. Ka ʻikai pē ke taʻengata ʻa e tangata mo e fefine ʻi langi, kuo pau pē ke taʻengata ia ʻi heli. Ko e mamahi ia ʻoku ʻikai pē ngata. ʻOku feʻunga pē ia, fakamālō atu Taʻahine Kuini mo e fakalotolahi mo hono fakaivia ʻaki ʻa e fonua pea ʻoku ʻikai ia ha teki ia ai. ʻOku ou pukepuke pē au naʻa pehē kuo fononga atu ha houa ʻe tolu. ʻOku ou pukepuke pē au naʻa fakavaveʻi ha fatongia, pe ko ha hiva, pe ko ha lea. Kae fai leleiʻi pē, he ko ia ʻoku mahuʻinga. Kuo pau pē ke toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē manavasiʻi kātoa ki he hau, he naʻe folofola mai ʻa Sīsū, ʻikai ke u ʻilo ʻe au kimoutolu. Ko e meʻa pē naʻa ku talēkita, ʻevangeliō, ʻikai ke u ʻilo ʻe au koe. Naʻa ku talēkita pule, naʻa ku faifekau, naʻa ku fakamoʻui mahaki pea u kapusi tēvolo. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au koe. ʻIkai ko ha talanoa pē eni ki ha faiva ka ʻoku mahuʻinga pē ke tau fakatokangaʻi. Tau fakavaivai pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau kovinānite tuʻo fiha eni, fakapapau tuʻo fiha eni. ʻOku ʻikai ke fakasiʻisiʻia ai ʻa e fonongaʻanga. Ka ʻoku fakalotolahi kiate kitautolu. ʻOku meʻa mai ʻa Tonga ki he polokalama ko eni. ʻOku meʻa mai ʻa e kolope ki he fatongia ʻoku fai he falelotu Huhuʻi. Ka ʻoku ou fakalotolahi atu pē. Taimi ko ē naʻe tō ai, fakamālō atu ki he kau lea, ʻikai ke u toe lave ki ai. Taimi naʻe tō ai e fakatokanga ko ia, koeʻuhi ko e 6.9 ko ē he Richter scale ʻo e mofuike naʻe meaʻi pē ʻe Tonga, ne kiʻi fuoloa pea ko e mofuike lahi. Ko e vakai fineʻeiki ʻoku tuʻu pē honau tōmuʻa, ʻo ui pē ke fakatomala. Ka ʻoku ʻikai foki ke lava ʻo lele lahi ʻa e meʻa ʻe lele, ka ʻoku māmālie pē ko e kiu. Tatau pē ki muʻa, tatau pē ki he muimui mai. Ka ko e malanga, fakatomala ʻoku kei taimi pē. ʻOku pehē tāpuaki pē ʻa e toutou mofuike. ʻOua pē naʻa hoko mai ʻo tau lavengatāmaki ai, ka ko e fakatokanga ki he fonua. Kuo ʻosi ia. Tau fakaʻapaʻapa ki he fonongaʻanga, ʻikai ke meaʻi ha taha e ʻaho ʻe toe hāʻele mai ai e ʻEiki, pe ko ʻapongipongi, pe hili atu pē eni, pe ko e taʻu ʻe 1000 ka hoko mai. Ka ʻoku ou fakalotolahi atu. Mau kole ki he ʻafio ai pē Taʻahine Kuini, ʻikai ke fuʻu meaʻi ia he faiʻanga lotu ʻa e meʻa naʻe ʻuhinga ʻeku kole. Pea fai pē lotu angamaheni pē pongipongi ʻaneafi, ʻoku mahuʻinga pē. Ko e lea atu ko eni ki he fakafofonga ko ena e Palesiteni ko ena e Siasi Māmonga. ʻOku mahuʻinga pē ke fakapapauʻi. Kapau ʻe ʻikai ke u lea au ʻe mole ʻeku moʻui. Naʻa ku vakai pē au ki he polokalama ʻoku ou pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lea ai e Palesiteni ʻo e Māmonga? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku lea ai? Naʻe ʻi ai pē kaungā fononga mau feituʻu, ko e kau fakamoʻoni ʻo Sihova. ʻE u talaange, ko ʻetau tupu hake pē heni, tau nofo heni, ka ʻikai ke mou afe mai ki ʻapi ni. Hangē ʻoku kaihaʻasi pē, naʻa tau kāinga pē. ʻOku fakalotolahi pē. Kuo pau ke tau taliui heʻetau tataki ʻa e kakai. Pe ko e taki ki hēvani, pe ko e taki ki heli. ʻI ai e fineʻeiki naʻa ne talamai, tali ai te ke malangaʻi au. Ko e fineʻeiki naʻe tafoki mai ia mei he Māmonga. ʻOku fakalotolahi pē. Pau pē ke tau lea. Ko e kāinga pea mo e fāmili pē. ʻOku ʻi ai pē hotau ngaahi kupu he Siasi Māmonga mo e ngaahi siasi kehekehe pē. Ka kuo pau ke fakapapauʻi ia ʻoku tau tui ki he ʻOtua moʻui. ʻOku tau loto lahi. Ko e finangalo ia ʻo Tupou, ko e finangalo ia ʻo ʻUluaki Fā. Ko hoku kakai ke nau ō ki langi. Heʻikai ke tau nofo ena fuʻu houa ʻe 3 pea ʻafio e taʻahine, pea tau paasi pē ʻo fakalaka. ʻOku ke meʻa mai. Teuteu koe te ke feʻiloaki mo ho ʻOtua. ʻOku ʻikai ke hao ha taha ia ki langi ko haʻane ngāue. Ko ʻene hao pē ʻana ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki. Loto lahi koe. ʻOku tala koe ki ai, he ʻoku tau kau pē he fatongia, ʻoku ʻi ai siʻo ngaahi kupu ʻoku Māmonga. Ko e fineʻeiki naʻa ku talanoa ki ai, ko e mali ia ʻoku taʻokete. ʻOku tau fengāueʻaki, tau pue pē he fua kavenga. Ko e taimi ko ē ʻoku tau uki ai ke fakataha ki he lotu, fakapapauʻi ho hala. Fakapapauʻi ʻa Kalaisi hoʻo moʻui. Ka ʻoku lea pehē pē tangataʻeiki palesiteni, ke meʻa mai koe ko e Kuini ʻo Tonga. Pau ke ke meʻa mai koe ia, ke fakaʻapaʻapa koe ki he tuʻi. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Ka ke tokanga pē Tonga. ʻOku ke maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tokanga pē, fakapapauʻi e founga pea mo e hala. He kuo pau ke toe hāʻele mai e ʻEiki. Fakamālō atu ki he fakafofonga Fale Alea, mahalo ke ongoʻi pē moutolu mou meʻa mai. ʻA ia ko e toe ʻai ke tau toe foki. Naʻa mo au ʻoku ou kau ki he meʻa ni ʻoku ou ongoʻi meʻa au. Kapau ko e finangalo e ʻOtua ko ia, pea ʻe fēfē? ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa lahi ia ʻoku hoko ʻi māmani, ʻoku ou ongoʻi pē au ia, naʻa mo e siasi fakakalisitiane kuo nau kamata hē nautolu. Mou meaʻi pē ʻikai ke u toe lave ki ai, he lavea e tokolahi. ʻOku ou pehē pē, ko e paletuʻa e fonua ko Tupou. ʻE aʻu pē kia kimautolu kau faifekau mo e fakaʻuhinga Tohi Tapu, hangē ʻoku ʻi ai pē ko e fakahōhōloto. ʻO pehē, ʻafio pē e ʻOtua ki he fonua ko Tonga. He haʻu ngāue e ngaahi siasi fakakalisitiane, mahalo nau foʻi nautolu. Kau ai mo ʻenau kau faifekau. Ilifia nautolu ʻi māmani. Kae tuʻu pē e fonua ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ne tau ʻafungi pē tautolu, tau falala tangata, ʻAisake Eke. Ka naʻe maau mai pē faʻunga ia mei ʻaneafi. ʻOku ʻikai ke pehē ko haʻatau fakahikihiki tangata, he kuo ʻafio e taʻahine, ko e faʻunga pē ia, ko e fonua naʻe tuku ki langi. ʻA e fononga hake pē e ngaahi lao mo pehē, aʻu ki he ngaahi siasi fakakalisitiane, kuo ʻikai ke toe lau e lelei ia mo e kovi, numi fakataha pē. ʻE fakafetaʻi hotau Laumālie ʻoku teuʻi pē kitautolu. ʻOua te ke tuputāmaki. ʻOua te ke tuputāmaki. ʻOku ʻafio e ʻOtua. Ko e kau angahala pē kitautolu, ka tau unga ʻi he taʻataʻa hono ʻAlo. Fakamālō atu, kole pē ke himi fakaʻosi, tau tatali pē ke hāʻele taʻahine, ʻoku talamonū atu e tapa kotoa pē. ʻOku ou tui pē au ʻoku meʻa mai e fonua, ʻoku meʻa mai e ʻotu muli. Fakapapauʻi ho hala, ho vā pea mo ho ʻOtua. ʻE ʻa e ʻOtua ʻi pē langilangi. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue mamafa ʻo e efiafi ni, 522 himi, kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻOku kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala tokanga muʻa. Ko Fututaʻu mo ʻene fai, naʻa tuku ʻo ke fēfē ai. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. ʻOku kei ui ʻAlā Haʻu, Taʻeʻeveʻeva Ngoue Tapu. Tau fani tangitangi ē, fuhi kakala fuli pē. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.